Nakita ko si ano, Santa Claus. Yan, what's up mga tol? Magandang gabi. Yan, papunta kami ng Quiapo. Magsisimba muna. Simba day. It's Friday. Yan, simba-simba. Manyo, magsisimba lang kami tapos maya kakain. Yan. Uy, nakita ko si ano, Santa Claus. Ayun o, may dalang ano, mga regalo siguro to. Ayan, sundan natin. Santa Claus siguro. Ayun. Yan nyo o. Laking sakong dalaw. Laking sako o. Puro regalo to. Santa Claus! May regalo! Santa Claus nyo, pagala-gala na lang dito sa Tondo. Oh, upgraded na, naka-ADB oh. Santa Claus! Santa Claus! Hoy! Mga bunganga nyo! Tahiin nyo! Santa Claus nyo, hirap na hirap na. Santa Claus oh. Tignan nyo, naka-ADB, pagala-galang. Minsan matchempohan nyo rito sa Dagupan. Ayan, Dagupan, Wanluna. Minsan nasa Velasquez to, pagala-gala. Di ako pinapansin eh. Di ako pinapansin ni Santa Claus. Santa Claus! Regalo! Santa Claus nyo, pagala-gala. Sakit na ng tiyak ko. Big time Santa Claus. Hindi na reindeer ang ano niya. Gamit. ADB 150 na. 160. Sana all. Aba yung pamagat nung ano. Santa Claus niyo. Nandito na. One eternity later. Mukhang ina-drop off na ni Santa Claus. Dito pala dinadrop ni Santa Claus yung mga regalo. Santa Claus din yung ako pinapansin. Santa Claus yun magdadrop.